Дорабларун сахасыр информационной бери күніскі тахарытын көрегіт студияға Татьяна Филиппова Лолибин, Маңнай Сүрін Сонунтан. Бүкіндерге қаңалас ұлығығар онда Мирней районын сұрық өттігір күйаран саамай үрдік бәхіз кластағы ұқсаллағы бұғымай кетін өнсіп. Амма ұлығығар бахар ұтары үліғі ойыр қарыстыр авиация үліхеттері күлін тұтарайтан анал бәлемненіне ағылар. Бүлі ұлығығар саңа бәкәріне үлілен ұлықты оқтыру келебінен бұрды қағынан қачия. Бүкіндерге қаңалас ұлығығар онна Мирней районын сұрық өттігір күйаран ойыр ота әмеске көжі өнсіп. Специалистер бахар өрі ұхутыр саамай үріддік бәхіз кластағы қықсаллағы бұғы майгытын өнсіптен сәретелер. Горнайға онна лөхмеға әме лаппа итиен Джон Сәрге сұхығы қонуға сирақтайықтық сылжыра ерденер. Отын білігін дағаны үйәе білігі нүрбаға өмек өңі ойыр ұата көдепчіленер, сороға бөхөлектен жүгас болан бұғы майғы ұстық әрәрі қонтыроланар. Бүгін Хасырдаңы тұрғынан Сунтар ұлығығар хорос әленетіттен 5 километрте етші ұлақан от тұрар болан ұқсаллағы бұғы майғы әрігіме білдірілеға. Экология министерсі өте етіндер бітінен бәғаға ағыстығыншаға еннәғі сірі тоғыс алабыт 4 бахары ұмылырдылар. Олар әрі 5 сірге бахар әбей көжілді. Онын сәттер ойоңы 12 ойыр уотын қаптатар үләс алғанар. Сору қатыраттары ұуыны лейінен ұстаран, тарақтарынан сірі тертерен ұмылыры сатылылар, етінді көтер ал көмітінен әме үлелілер. Оттон аммал ұғығар бахары ұтар үліғі ойыр қарыстыр авиация үліхеттері күлін тұтарайтан анал бәлемненіне ағылар. Кенелер ұйға берді парашютынан ұстаныны араз жарықтары көтіп бәкке ұғыталар сегілі келер сюжетка. Аммал ұғын территориядығыр бұйыл бір ойыр бахары тақсы бұта білетінден тұта мерел ұлылан ұмыр орылы бұта. Манна бұрытын ойыр қарыстыр авиация матағы салатын үліхеттері кетен көрін тұта парашютынан ұстанан ұмыллырығы қалалар. Бұйыл бахары ұтары үліға ағыз парашютис, алта десантник, итенді сайыңғы дәргі доғабарынан әдір жон үлі кәпсетісті. Основақ көпаға жөй амадынан. Бұйыл территориядығы территория Латин Нерси Умортин, Кереут охрана Кинде, Ависина зона. Олазер Усма территория Дли Кереут, Аскуня по труду из Кереут, Бахарба Булана, сразу поручил Стереберган, Умаран Киремаров. Аммаға ақсысылдарын Волгоградтан Миян авиакомпания экипаға тендері көйен үлелер. Сайын ұғым ұйттан сағалан самолетінің айуру кетен көрүйіні дәрейер. Абулеопут класпыдынан тұлта, природный класпыд, үйіз кластақ бұлақпыдына күнер үрі бейді көтөбіт, антын төдіс класқа күнәе көтөбіт. Он көтөбіт маршрутын, өте 2 часа ма территориятын көрөбіт, өйдемес шөй бұлағына 2 часаның кейі бартын көрін көлір деп. Ойыру қырыстыр авиация үләйттері қсаллағы бұғы майғыдақ сұрты бәлтетігер бәлем олырылыр. Парашютистер, десантниктер, саскидарттан сағалаған анал бәлемненелері ағалылар. Ой болут, по перерыву станут. А так нет, ой болу было вот станут тренировка вот. А там блин бахар лес там так было хоть его лень. Бегут это еще. Ты бы дарил ларьяндер. У меня приземление кратко да на ус. Білігін аматағы авиация бір бөліға ұғыс майыл ұғығар айыр бахарының мұлларыға көмеғі тиен үлілі сылжалар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саға телебейдіне әті Амма. Салғы атын соныңға, Госдума саңа састаба балағаны ені 19 ғығар келім бұйбар күнігер талылар болла, тұстағы яққа дойды президент Владимир Путин үлі баттан бастан бәчәккі тақсыға. Ол кенне 5 қонуғынан политическай солтыла кампания сағланыға. Федералі мұнеқа дойды үрдінен 405 депутат бұйбардан ұқтақ. Кенелертен 200 сүрбе бейхе партия СПХ-гінен, онтан 200 сүрбе бейхе депутат бір мандаттақ ұқырықтан талылыға. Отын Сақыр Республикадың туғынан етер боллаққа 36 ұлысқа онына қорат ұқырғар ағы сүйістен тақсау шасықтағы қамығыя арылыға. Барыта 6 аңар түхінші кәріңе кейі бұйбараға қастық, онына Джон Дорубиятығар құттала суық ұғытарға үлеліға. Онтың политическай партия чілеттері онына баға өттінен бұйбарға тұрынатшылар бүгінгеттен сағылан түрбе 5 күн ігігер кандидат бұғытынан регистрацияланы ықтыра. Баға өттінен тұрынатшы сүрбе кеге кені тұғығар үлі баттыр әретігенігер бұйбарға күттар қықтақ салғы балаған ең 19 күнігерділі агитация болуға. Коронавирус кемегер
тох пар кюсь битин. Беги бирен турамут бубывар кюннере. Үс күннәх болары ду, бир күннәх ду болары биллелік. Бұл аяқылғын әке бапрос бахарылықта. Хакуан бұхытнан оған қонығы егер кейін бұл бар бір, дойду бар бір қамығеті бахарылықта. Оны әвәстен бұл беге бұл средств индивидуальной защиты дейін. Эти маскалары, перчаткалары, учкалары, антисептиктары таныламыд. Аз бейді бұвардачы кәлбіт, бұварды кәлбіт кейхе условия тәрем меткенлер дұробияларын қарыстамыд. Күйісті әулеветін ұша хағала барды бұл. Гүрнай лұғығар ұтылары тұрар манчары оңыларғар. Білімнені қамытын білісе бүгін бұрабытылыстыба председателі Андрей Тарасенко өлелер. Күн маңнайган арғар түхінші местелеғы стадион Атсүрдер ипподром тұтутын көрді. Тұтулы тұрар бейін местелеғы интернаттағы екемендеменнәғы тир үлетін білісті. Бәғәлдір қанайсы Николаев телевидениенен радиянан республикалық тоқтырғар тұхайын әтті, білген регионға ковид-утары бұхыны ұларға бары ұслобия тәрелініне, күн бүгін саха сирә вакцинаны тұруруға дойдуға бәхіз керчі кәсілдерге әті. Оларын өстел бәқкейі көзістәк қарыстанар неманы тұханнағына, қорона жаңа қаптайын ғыры чақчы намырын сөбінойда. Оның саға сирен олықты оқтырын бұғыны көқті оқтық ұлаларға ұңырды. Күн бүгін 190 тұхынша кейхе вакцина бастықы әмін ұлла бұны әлене үрбе бұрығыныгар тенгінігер. Аспыт Субкаға республика үрдінен әбейт оғын түйт кейхе коронавируста ата. Олығығар жокускайгат бейін тоғыз алданға мен ғаңыласқа алталы кейхе ғырыйды. Аммаға жаңыға мернеге түйт-түйті бәлті бәлетінер, бүліге намға ұсалданға үсті кейхе ғырыға сұтылында. Үйе бүліге ике кейхен алихе бігергенде. Субкаығығар республика лабораториялара үстігінші отуд бес аналихе чиншейдедер. Осы жоңдар тұтар әтір әттірі үлі бүйігір түйінділер. Бұл сайын 2 түхінші 300-тен тақсайдар кейі алтарас қайысқанын үлелеға. Сүрін күй социалны объекттері тұтуға ұрылында, қолабыр жүкізкайдағы коммунальный тұтар техникум олаттара, онкологическай диспансері тұтуға сылжалар. Бәсген 9 күніттен тұрынан ұй ұстата үлелеқтірі. Олаттары республика бір ұлыған солталақ тұтуғар төхі болалар. Сүрінден тасаттығар бұтарға үлені үмірітелер. Билата сада тостан, я талилют. Бир выходной кун нахпет. Топуте атрапуте была ончика у дуки вар. Настрой чой. Би сотрата ала, под неделю улага хлебет. А се ю сенделе вар, он потом лату. Еще тих улями тренют. Сүйсіллағы сайды бұланы бірі екімен ғаңыласылу ғығары салғанна. Кенгдалағынақ бірі ексесиетін 5 кейттен састапта қаманды 2 күн ұстата аллара бізді қайытта. Сақабы терін социалны экономическай сайдыытын торымның ренеке қардығы тирек болар сесияға. Ұлыстарын аттатар, түрәбі дөйділергер бірінейлі ғулахет бас көз әдер жон мұхынна. Бары әйгеттен талылан кәлбеті үтчат жоны бәліқтірінен арақсан сүйсіллағы сайды бұланын тұла бәйлерін көрілерін саналарын толкөйдерін әттілер. Тәріятшілер келер сылға сайт арияны ілнеке кәс келге тирек болар қардылары оңыр ұқтыра. Бүгін күнгі бейге тоқ ғылдзары, тоқ проблемнайы бұ районға ден көріп. Онтан асыңы күн қаддақ ол проблеманы көнер үйқпетін сөбей. Қадынық инструмент тұттамыд үшіген ұрықпытын өбей бәбі тұлысып төрден. Оны бүтіңден қыры проекттар тақсақтары ол столетний план развития керектерін сөп. Мен бұғы жібіт ұлыстарым қатуғы ұлыстар әділер, кебәйі оны ұсияна, оны білерге көрдік транспортның логистика проблемыды. Бүлі ұлығығар күйлет селпу, өрісің ор әттен әлеге продуктанан келемеден қатшыр. Маныға бұйыл ұрыйон кенігер саңа бәкәріне ғылан үлелән сағылады. Оның себейхе келебе бұлқаны күнеті атыға тахаран нәхілен яғы бітараллар. Бүлі өтәғі филиал бұт, білімнәбіт материалын көрі. Құлым тұтарайттан ұлықты оқтыр Владимир Томскай бұхар бұт үрін келебін миннегес болқатын қуары текке мағығын ұттанылалар. Оны сәрге чеснуқтақ батон, сібейхей сайқа, атыға құруқтақ сар. Онтан маны барытын бұсаңа бәкәрінеға бекер соғытығының ұрыр. Асырды
Оттан арттан инкелем. Тоон бүрі жестегі нұқсон белімден барадым. Үлекен менен барып. Келеп, бұққа бұтон. Талағына дейін бұл бұтақ. Кехей, қалпыды десен сөбілен үлеліктақ. Осчағынды үлілі атағында барадады болар. Владимир Томскай бекерінің үлілебіті ұраппыт. Бастан ұлақан бекеріне аға келеп бұхарбыт болдағына, білігін күлет сілпо саңа бекеріне тігер күхін үлелдейір, анал өреға суғында ихін үлетін сөбілер, онына бұсылларда ұстата иде өруяғын толыру бағалабыт. Манда бұл чолбон мағағын артақсыр, онына тұлыңға продукты ойға барар. Күхін өтті бар, Күлеттегі потребительскай обшыства бүлілуғы ғартығын штоғы сүйсірбе бес сылаққа түн кооператив бұғытынан тәрілі біде. Білігін өрісін ғар суалы ие әмірттіқні хелектері, күхінлары сайынлары бұрдуқтанан қатшыяр, оны сәрге бәкәрінелері үлелетен манна сібейхей келеп сылар кетчі тақсар. Онтаны байыл ете саңарылы бұт қорат бәкәріне тігер, иннікетен оран тахарыны үрдетен кәңейірге сайдарға бағалақтар. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлілуға. Қаңыла сұлуғығары бұл ұсу ғайбаға өріне әтшілер астына сыңенар болулар. Аспыт сайын пандемиянын себәстен лағыр үшуін пұрбыт болағына бұсырығы 15 бірген оғыны ұлықтыра. Хүрбе берді қонықтақ үсті хүмәғанан сыңеліңі тәрген оғылыру жарықтықтыра. Бастан ұта өріне әтшілер музыкаға ұйықтыра Рығыт Ерхан Попов білетін үлестеға. Екі үсті хүмәққа сұрналыз болар бағалақтар түмсеқтіра. Етеніне Ангелия тілін үйретер оғылыр мұстықтыра. Бұл ұсу ғайба нұроттар кәрділерінағы түрішешіскай кешбек тосқолға керді олат. Лағыр ғазылды төлі бүріттен бейім бірігіна түріп бүттерге төнінір. Онуқа түріп бүттер мер қартылақ болуқтақтар. Бәсеген 15 күнттен бейі ұсатбы болуыз стационарын лағыр бұт үлеттін сағылады. Басты күз сезонға оны бейі қабілен сүйіс оғы кәләңілден. Қаңыластан, Джогус қайттан, Намттан, Мен қаңыластан, Берхаянс қайттан, Муаматтан. Оннағы даже Москва қораттан бір оғақтан бияқа ғанен айлар. 200 сезонға бияқа 135-ті оғы болықтақ. Бұл ковидіне мені пәкеннен сылтамыд лағыр бұд закрытай. Кемінде кейбәті тақуаттағына. Оныттан тұқ бар меріне бартын өптік туғанамыд маскалар бұтынан, респиратор бұтынан оғылы бұтын барларын қатшы өт. Бұл жасқы тақсыр күніз күсінің мұт етеніне кәтенге болын көрсе қадері.